pintu gerbang-Nya dengan nyanyian syukur, ke dalam pelataran-Nya dengan puji-pujian. Bersyukurlah kepada-Nya dan pujilah nama-Nya. Sebab Tuhan itu baik. Sungguh sangat besar kasih setia-Nya, dan untuk selama-lamanya, dan kesetiaan-Nya tetap turun-temurun. Kita bernyanyi Buku Ende 70. Di dalam nama Allah Bapa, dan nama Anak-Nya Tuhan Yesus Kristus, dan nama Roh Kudus yang menciptakan langit dan bumi. Amin. Aku melayangkan mataku ke gunung-gunung. Dari manakah akan datang pertolonganku? Pertolonganku ialah dari Tuhan yang menjadikan langit dan bumi. Ia tidak akan membiarkan kakimu goyah. Penjagamu tidak akan terlelap. Sesungguhnya tidak terlelap dan tidak tertidur penjaga Israel. Tuhanlah penjagamu. Tuhanlah naunganmu di sebelah tangan kananmu. Matahari tidak menyakiti engkau pada waktu siang, atau bulan pada waktu malam. Tuhan akan menjaga engkau terhadap segala kecelakaan. Ia akan menjaga nyawamu. Tuhan akan menjaga keluar masukmu dari sekarang sampai selama-lamanya. Haleluya, marilah kita berdoa. Allah Bapa, Allah Maha Kasih, yang memberikan hari-hari, bulan, dan tahun dalam kehidupan kami. Engkau telah menuntun kami dari tahun 2023 yang penuh dengan dinamika kepada tahun 2024 ini yang penuh dengan pengharapan. Bapa Surgawi, di sini, di tempat ini, di rumah keluarga Bapak Siregar, Inang boru Hutapea, kami bersekutu dengan punguan Ina Sola Gratia HKBP Rawamangun, mensyukuri atas kebaikan Tuhan, mensyukuri atas anugerah penyertaan Tuhan, mensyukuri atas segala yang kami hadapi di tahun yang lalu. Biarlah hari-hari dan tahun yang telah berlalu itu menjadi ungkapan syukur, menjadi pencerahan dalam hidup kami ke depannya untuk lebih menyerahkan diri kepada-Mu. Kami meletakkan harapan kami di tahun 2024 ini, di dalam persekutuan kami dengan kaum ibu punguan Ina Sola Gratia HKBP Rawamangun ini. Engkau Tuhan yang memberkati seluruh anggota punguan Ina ini. Di dalam segala pergumulannya di tahun ini, biarlah kami mengandalkan Engkau, kami mengandalkan kasih, penyertaan, dan penguatan dari Tuhan. Engkaulah yang mempersatukan kami di tengah-tengah persekutuan ini, agar kami saling mendoakan, saling menghibur, saling bertolong-tolongan. Berkati persekutuan ini, Tuhan, menjadi alat Tuhan. Kami serahkan ucapan syukur ini. Biarlah ini membangkitkan semangat kami untuk lebih satu lagi di tahun 2024 di dalam memuliakan Engkau. Hanya dalam Kristus Yesus kami berdoa. Amin. Mari kita bernyanyi dari Buku Ende nomor 68. Kita masuk kepada renungan situasional. Kita patut mengucap syukur dan berterima kasih kepada Tuhan atas berkat dan penyertaan-Nya dalam hidup ini, di mana kita telah dihantarkan-Nya dalam kasih-Nya dari tahun 2023 kepada tahun 2024 ini. Semua itu semata anugerah Tuhan saja. Begitu banyak tantangan dan kesulitan yang kita hadapi dalam melewati tahun yang lampau. Demikian juga pergumulan yang timbul dalam hidup kita maupun keluarga, seperti duka, pergumulan, perbedaan, penyakit, serta banyak hal yang lain yang dapat menyebabkan kita jatuh ke dalam ketidaksukacitaan. Tetapi Tuhan masih memberikan kehidupan kepada kita semua. Dengan masuknya kita pada tahun 2024 ini, walaupun kita berdosa dan melakukan kesalahan terhadap Tuhan, juga terhadap sesama maupun terhadap keluarga, tetapi Tuhan masih berkenan atas hidup kita. Sewaktu kita memasuki tahun 2023 yang lampau, kita semua mengucap syukur dan berterima kasih, serta berjanji kepada Tuhan bahwa tahun 2023 kita mau hidup lebih baik lagi, serta untuk lebih saling mengasihi dalam hubungan bersaudara maupun keluarga, serta akan lebih mendekatkan diri dalam beriman kepada Tuhan. Namun, penampakan hidup sebagaimana yang kita janjikan itu sepertinya masih kurang sempurna terwujud. Bahkan ada yang semakin mundur. Walaupun di beberapa bagian hidup kita memang sudah semakin baik dan berhasil. Jika dibandingkan dengan penyertaan dan kasih Tuhan yang memberkati hidup kita di sepanjang tahun yang lalu, kita sepantasnya merasa malu dan menyesali segala kekurangan dalam hidup kita, agar Tuhan jangan melimpahkan amarah-Nya kepada kita. Melihat kenyataan bahwa kita semua masih hidup sampai saat ini di tahun 2024, marilah dengan segala kerendahan hati mengucap syukur dan bersukacita atas kesempatan di mana Tuhan masih berkenan kepada kita, serta berjanji untuk memperbaharui hidup kita, berkomitmen yang baru kepada Tuhan dengan menampakkan kehidupan yang lebih serius dalam mengikut Dia. Kiranya Tuhan memampukan kita membawa buah-buah yang manis di dalam penampakan hidup kita sepanjang tahun 2024 ini, baik terhadap keluarga maupun sesama anggota Punguan Ina Sola Gratia. Amin. Kita bernyanyi Buku Ende 65, 1, 2. memasuki tahun 2024 ini, marilah kita merendahkan hati di hadapan Tuhan untuk mengaku dosa-dosa kita, kita berdoa. Ya Tuhan Allah yang Maha Pengasih dan Penyayang, kami datang ke hadapan-Mu untuk mengaku dosa dan pelanggaran kami. Kami telah melewati satu tahun dalam kehidupan kami. Di sini kami mengaku begitu banyak dosa dan pelanggaran yang telah kami perbuat. Dengan segala kerendahan hati kami mengaku dosa dan kesalahan kami saat ini di hadapan-Mu. Sering kami ragu dan tidak percaya akan kekuatan dan pertolongan-Mu, ya Tuhan, sehingga kami kadang kala bertindak mengandalkan diri sendiri. Kami mempunyai banyak kelemahan dalam membina dan membangun kehidupan rumah tangga kami, juga dalam mendidik anak-anak. Kami sering lemah sehingga menimbulkan adanya tindakan anak-anak kami yang menyusahkan dan meresahkan kami orang tuanya. Banyak kekurangan dan kesalahan yang telah kami lakukan dalam kehidupan ini, baik kepada sesama di tengah-tengah punguan Kor Ina Sola Gratia ini. Masih banyak dosa-dosa dan kesalahan yang kami perbuat, di mana kami sepatutnya menerima murka dan hukum-Mu. Tetapi kami datang ke hadapan-Mu mengaku segala dosa dan kesalahan kami. Kasihanilah kami, ya Tuhan. Ya Tuhan Allah yang Maha Pengasih, kami datang ke hadapan-Mu memohon keampunan atas segala dosa dan pelanggaran kami. Layakkanlah kami untuk datang kepada-Mu, menerima kasih karunia-Mu melalui keampunan dosa kami. Marilah kita mendengarkan janji Tuhan akan pengampunan dosa-dosa kita. Aku telah menghapus segala dosa pemberontakanmu seperti kabut diterbangkan angin, dan segala dosamu seperti awan yang tertiup. Kembalilah kepada-Ku, sebab Aku telah menebus engkau. Kemuliaan bagi Allah di tempat yang maha tinggi. Amin. Kita duduk, mari kita dengarkan lagu pujian Parar ma Ngolungkon. Tapi ke sebelah sana. Nanti kuputar. Di ngolungkon pangke ma Ahu Tuhan, sitindangi hatami. Sai surut tondimi mangarajai ahu, anggiat boi huulahon i. Parar ma ale Tuhan. Dung songon i annon marende hita, masuk ma tu tangiang pangondianan na nibuathon ni Inang Evangelis Mortina. Tapuji ma Tuhanta marhite ende nomor 64. Martangiang ma hita. Mauliate ma tutu dipasahat rohanami tu Ho Amang pardenggan basa, na so marnaloja manangihon sude pangidoan, tangiang, angguk-angguk dohot joujounami. Nunga tolhas hami muse Tuhan manaripari sada taon na bolon, taon 2023, sahat tu bona ni taon 2024. Nunga tolhas hami tu bagas on, tu bagas ni anakhonmu Amang Siregar, Inang boru Tapea. Di na borhat hami nangkin sian bagasnami be, sonang so haribu-ribuan nang pe marragam dalan na hubolus hami. Dipatolhas Ho do hami sian mulai torang ni ari na sogot, di na tarsunggul hami sian podomannami sahat tu botari on. Diloas Ho tulus sangkap na denggan, i ma na mamestahon di na sahat tu bona ni taon on hami angka borum, punguan Ina Sola Gratia, na niuluhon ni amanami Amang Pandita Pangaribuan. Tama hami Tuhan manghamauliatehon saluhutna. Ndang tuk hatanami Tuhan mandok mauliate, alai Ho do botosa ale Tuhan, songon dia las ni rohanami di bagasan. Ro ma Ho ale Tondi Porbadia, gohi ma bagas on, masuk ma Ho tu rohanami ganup. Asa sude acara mulai mamungka nangkin, lumobi sian angka naung sahat tu Ho puji-pujiannami, na naeng begeonnami sian hasintongan ni hatam barita na uli. Asa huantusi hami, hupaihut-ihut hami tangkas ale Tuhan, huantusi hami jala huhaporseai hami. Asi ma roham Tuhan Jesus Kristus, urasi ma pamangan ni naposom on, na so tuk mangkatahon isi ni rohanami tu adopanmu. Mauliate Tuhan, molo diloas Ho dope hami pasahathon tangiang pangondionnami tu Ho, songon ianakkonmu naung nitobusmu hami ale Jesus Kristus, diajari Ho do hami, asa unang be adong bolat-bolatna songon ama tu anakkonna, songon i ma hami nuaeng tu adopanmu na badia i. Tuhan, parjolo sahali hupangido hami tu adopanmu, i ma sahalak dongannami Tuhan, naung leleng di bagasan parsahiton hagaleon ni pamata, inanami Ratna boru Panggabean. Ndang so diboto Ho Tuhan sihol ni rohana, roha ni keluarga i, sihol ni rohanami punguan on. Manang dia pe pengalamanna i Tuhan, pangke ma i laho papitahon dohot patoguhon, pagomothon haporseaonna tongtong porsea, saguru di Ho do saluhutna ngoluna. Songon i Tuhan, jotjot do marsoreng tutu di siarsak ni roha siparungkilhononhon di sidolas ni roha, di naung managam haroan boru nasida Koresi Tuhan. Asi ma roham Tuhan. Perjuangan na borat di sada ina laho manubuhon basabasam ianakhon. Alai mardongan tongtong ho, sude persalinan boi mardalan dohot denggan. Parhite hamu ma dokter, bidan, ro di sude angka paramedis na mangurupi asa sehat hipas natorasna. Songon i posoposo nang hutagam hami ro mandongani keluarga tu portibi on. Akuan nami do Tuhan, marsingkat sori nangka na masa na hubolus hami di bagasan sataon bolon taon 2023. Alai sude na masa, segala peristiwa, kejadian, apapun yang kami hadapi, dipangke Ho do i ale Tuhan gabe songon dalan papitahon haporseaon nami, pagomothon roha nami tongtong marsigantung tu Ho, lumobi punguan Ina Sola Gratia on Tuhan, na mansai godang do dipingkiri angka hami ina, i ma taringot tu keluarga nami ganup dohot tu punguan on. Alai mauliate ma Tuhan, rasirasa sadari on di ombas on di na marboihan marbona taon, huhilala hami do manumpak tu na denggan do saluhutna i. Arsak dohot las ni roha, tangis dohot mengkel, sahit dohot na hipas. Godang do huadopi hami Tuhan di taon 2023 sian punguan Ina Sola Gratia. I naung jumolo do iba sian tongatonga ni angka amanami, songon i nang dongannami punguan ina on. Sai lam pargogoi ma sude keluarga tinading ni nasida naung borhat parjolo i, laho patoguhon dohot pagomoshon pangkirimon ma i. Pajumpang do muse angka na porsea i. I ma di sada inganan na manongtong na hot ro di saleleng ni lelengna, hangoluan di surgo hasonangan i. I do na palashon rohanami jala na gabe apulapul di hami. Hami sude na pungu on Tuhan, mansai ganjang dope sidalanannami di taon 2024 on. Ndang huboto hami manang aha sibolusonnami. Alai songon Ho ale Jesus Kristus na mandok tu hami, marjanjihon tu hami, unang ho mabiar punguan Ina Sola Gratia, sai na dongananku do hamu rasirasa ro ajal ni hasiangan on. Angka siseanmu naung mabiar, naung tahutan siala roa logo na gogo dohot angka gelombang ombak naung naeng mangkarophon parau nasida, alai didok Ho do, sonang hamu, dison do Ahu, tenanglah, ini Aku. I do na huhilala hami Tuhan. Manang songon dia pe na masa na hubolus hami, mauliate ma. Songon i do nang na binolus sude pomparannami, keluarganami manang di dia be, na rap dohot hami angka ianakhonnami, angka pahompu manang na dao sian hami. Marragam dibolus nasida. Alai marhitehite sude punguan Ina Sola Gratia sisada tangiang, sisada pangidoan tongtong tu Ho manang aha na masa di keluarga ni besar punguan Ina Sola Gratia. Ditangihon Ho do Tuhan jala dioloi Ho tangiang nami. Hipas sude sahat ro di ombas on. Antong Tuhan, di na mamolus taon 2024 on, joloani ma pardalanannami, pingkirannami, sintasinta ni rohanami, asa unang hupangasahon hami hombar tu hagiot ni dagingnami on. Unang ruhut parboruon na huida hami. Alai songon pandokkon ni naposom Apostel Paulus i, na so tarida i ma Tuhan, hujalahi hami, hutuju hami. Ai anggo na tarida on, manang songon dia hebatna na hujaha hami nangkin, songon dia paetna, salpu do saluhutna i, marujung do i. Alai nunga dijanjihon Ho tu hami Tuhan, angka na porsea di Ho dapotan hangoluan saleleng ni lelengna, i ma porsea di Jesus Kristus, naung manghophop hami, naung manobus hami marhite na mate Ibana di hau pinorsilang i. Mudarna i do manggarar sude utang ni dosanami. Nunga anak boru naung tinobusmu hami. Mauliate ma Tuhan. Mauliate do dohononnami boi denggan sude mardalan angka program di huriam HKBP Rawamangun. Jala laos denggan sude mardalan program ni angka punguan Ina Sola Gratia sian taon na salpu. na nitiroan ni angka amanami inanami pandita. Sudena i ale Tuhan tontu adong do na hurang. Adong dope na so huulahon hami. Adong do na sala sian na huulahon hami. Angka na sala di tingki naung salpu i unang be huulahi hami Tuhan. Angka na hurang urupi hami pasingkophon. Lumobi di pengurusnami Tuhan, pengurus harian, nang angka anggota, penasehat, paniroi. Sudena i ale Tuhan asa urdot. Nunga denggan situtu hubereng hami nian di taon na salpu. Alai boi dope dumenggan nang tu angka tingki na naeng ro di bagasan taon na imbaru on. Ai saluhutna nunga dipaimbaru Ho. Songon i do nang hami anggota saluhutna Tuhan. Asa pungkaonnami di na mamungka bona ni taon on. Pungkaonnami ma ngolu na imbaru, dirinami marsahasahalak, sude hami ruas ni punguan Ina Sola Gratia. Molo na somal lemba di partingkian, ai partingkian pe boi do korupsi. Masuk jam 4, boi ro jam 4 borhat. Nunga korupsi mansai godang. Boi do korupsi di tingki latihan koor. Nunga mangalehon nada guru koor, mangkatai dope hami di bangkunami be. I pe Tuhan sada hahurangan do i di taon na salpu. Asa Tondimi ma mangurupi hami, maninggalhon angka hahurangan, mangeahi angka na dumenggan, holan ala ni asi ni roham di bagasan panogunoguon ni angka paniroi panditanami, sude angka pengurusnami, lumobi panogunoguon ni Tondim, Tondi Parbadia i. Hupasahat hami muse tu Ho Tuhan, sude program na naeng patupaon, na naeng baenon ni angka pengurusnami, sai dongani nasida Tuhan patupahon i, asa saluhutna i tongtong laho mamuji dohot pasangaphon goarmu na badia i. Asa tongtong huingot hami, manang aha huula hami, manang na mangan, manang na minum, manang na mengkel, marsiajar marende, manang na marjamita marhite parendeon di bagas joromi, saluhutna i tau hasangapon dohot hamuliaon di goarmu ma, ndang na patuduhon haboion dohot kemampuan ni punguan Ina Sola Gratia. Martangiang hami muse Tuhan di program dohot acara na naeng patupaon ni huriam marsogot di HKBP Rawamangun, i ma bona taon di saluhutna ruas ni huriam dohot angka parhalado. Laos dohot ma i sada dalan paborhathon angka caleg na mandohoti tu pesta demokrasi di tanggal 14 on Tuhan. Asa tangiang do sipasahatonnami, anggo na patulushon Ho do Tuhan. Asa sude program ni huriam HKBP Rawamangun boi mardalan dohot denggan. Sude angka na mencalonkan diri sian tongatonga ni ruas ni huriam, manang calon aha pe Tuhan dipangido nasida, molo lomo ni roham do Tuhan, ai molo nunga Ho mandok, ndang adong na boi manundati i. Antong sai paserep roha ni sude angka caleg-caleg Tuhan. Songon i hami saluhutna, patuduhon marhite-hite Tondi Parbadia, ise do sipillitonnami dipangido roham. Jala hutangiangkon hami do Tuhan di pesta demokrasi, Ho ma na mamillit na gabe panggomgomi partimbo songon presiden, wakilna, sude jajaranna, sahat ro di tu partoru, sahat ro di RW dohot RT nang ganup rumah tangga. Ai molo sude angka panggomgomi sian na tumimbo sahat tu na tumoru, sahat tu keluarga, dilehon Ho tondi na mabiar mida Ho Tuhan, mardalan ma dohot denggan. Ndang adong be disi na mamikirhon kelompok manang kepentingan pribadi, alai sude pe mamikirhon kepentingan rakyat Indonesia naeng mangolu di bagasan hadumaon, hadameon, dohot kemakmuran nang kesejahteraan. Ai molo nunga sejahtera dohot aman negaranami on, sejahtera, aman, nyaman sude nang parpunguan dohot parmingguon di tongatonga ni sude halak Kristen, termasuk HKBP. Hutangiangkon hami do tu Ho Tuhan nang pimpinan ni HKBP, na manguluhon sude ruas ni HKBP manang na piga juta i. Songon i nang di kantor pusat Ephorus, jajaranna, angka na marhobas disi, angka na marhobas di distrik, amanami preses, inanami preses, di resort, amang dohot inanami pandita, ro di sude angka pandita na mangula di huria-huria, angka sintua, evangelis, voorganger, Bibelvrouw, diakones, ro di angka parhobas na so martohonan pe Tuhan. Pangke ma i saluhutna. Mamaritahon barita haluaon do. I ma barita haroro ni Jesus Kristus naung ro tu portibi on manobus hami, asa gabe anakkonmu hami, ndang be diparhatoban dosa hami. Angka na porsea di Ho, songon hami punguan Ina Sola Gratia, ndang mangalului hasangapon portibi hami. Alai pangkeonnami nasa silehon-lehonmu pasu-pasum na adong di hami, laho pararathon barita na uli, parjolo di Jerusalem i ma jabunami. Pomparan, ianakhon, pahompu, dung i di tonga-tonga ni punguan, di tetangga, manang di dia hami maringanan, di parkarejoan, di inganan manang di dia hami marsaor, sudena i ale Tuhan, tongtong tarida ma, i ma hami songon surat ni Kristus, patuduhon toruk ni roha, habengeton, habasaron, habasaon, ndang holit, ringgas mangalehon, ndang godang mangkatai, alai girgir manangihon. I pe Tuhan nga sada panindangion situtu i, gabe tanda ma hami naung siuntong Ho. I ma Tuhan pangidoannami, mansai godang sipangidoannami Tuhan. Alai ndang sungkup hatanami, ndang sungkup isi ni rohanami pasahathon i. Andorang so huhatahon hami Tuhan, nunga diboto Ho i tangkas. Pasu-pasu sude panghobasion ni amanami panditanami dohot inang pandita na baru pinda tu HKBP Rawamangun, na niuluhon ni amang pandita resort, amang Bandar Siburian, amang pandita Bernard Pangaribuan, amang pandita Osator Simanjuntak, amang pandita Doni Rumahorbo, amang pandita Tulus Tampubolon, inang pandita Jojor boru Pardede. Dohot keluarga nasida Tuhan rap dohot angka ianakhonna. Ai molo nunga denggan singkop dijalo nasida Tuhan, Tondi Porbadia dohot panogunoguonmu, haholonmu nasida Tuhan dipogu di tanganmi, asa unang manirpang tu siamun manang tu hambirang, sonang so hariburibuan keluarga, denggan sude angka pendidikan ni anakhon. Tontu mansai denggan ma panghobasion nasida. I ma pangidoannami Tuhan. Sude kompleks na mangula di HKBP Rawamangun, sian sude na paias pekarangan, gedung, satpam, security dohot kepala rumah tangga, manang aha pe ulaon nasida disi, nang nasida pe Tuhan, Ho ma tongtong na manggomgomi. Antong Tuhan, na so haru singkop pangidoannami on, alai porsea do hami, sude hami punguan Ina Sola Gratia, sisada tangiang sisada pangidoan, angka pengurus, penasehat, paniroi, pembina, guru koor, seksi kerohanian dohot sude seksi-seksi na adong di bagasan. Sai Ho ma Tuhan na pasadahon hami songon na marhaha maranggi, ndang adong disi tarida mardia imbar manang na ise, manang boha kedudukanna dohot hajongjonganna, alai sada do hami naung diasi Ho Tuhan. Asa sisada uduran hami tongtong mangulahon lomo ni roham. Mansai unik do Tuhan Sola Gratia. Sian umur na hampir 90 taon tu umur na hampir 40 tu 50 taon. Alai sudena hami Tuhan tongtong marlas ni roha ganup pajumpang di punguan. Lehon habengeton i Tuhan tu inang gurunami, inang Posma. Tangkas do sude hami manangianghon inang on, diboto Ho do pergumulanna Tuhan. Di na marujung ngolu ni amanami, alai huida hami do Debata taridahon do naung tangkas dilehon Ho haporseaon na marsihohot, ndang na mago anggo na monding i, alai perpisahan sementara. Songon i sian angka tongatonganami pe, nang amanami naung borhat na parjolo na so hagoaran hami, nang inanami, perpisahan sementara. Satongkin do i, molo masihol hami songon endenami, ingotonnami ma nunga di surgo angka naung parjolo i. Antong Tuhan, palas ma rohanami. Rap ma hami dohot Ho di na mamungka sian mulai pesta bona taonnami on, ganup marpungu sahat ro di na mangujungi di taon 2024. Ho ma rap dohot hami. Asa nasa na masa manang aha pe Tuhan, pangke ma i tongtong pasolhothon dirinami tu Ho. Mauliate ma Tuhan, pasupasu amanami Pandita Pangaribuan, na naeng patolhashon hatami, dongani ibana Tuhan. Tondimi ma mangkatai marhite pamangan ni naposom. Ungkap rohanami na umbegesa. Asa tangkas pungu rohanami manangihon, hujalo hami, huantusi hami, huhaporseai hami dohot huhangoluhon hami. On ma Tuhan tangiang pangidoannami. Na hurang lobi mulai dohot hami tuson nangkin. Ho ma ale Tuhan na mangalehon di hami hasesaan ni dosa. Sai lam tamba ma pasupasum tu Amang Siregar, Inang boru Tapearu di sude pomparan nasida, pangisi ni jabu on, asa mulai ombas on nang tu angka tingki naung ro, songon naung pinangkem bagas on bagas pamujian di goarmu. Tongtong ma on ale Tuhan bagas pamujian di goarmu, dison Ho mian ganup ari. Na ruar manang na bongot tu bagas on, tongtong manjalo pasupasu sian Ho, gabe pasupasu nang tu na humaliang dohot tu tetangga saluhutna nang punguannami on. Di bagasan Jesus Kristus urasi hami Tuhan, mauliate ma di Ho, holan ala ni asi dohot holong ni roham. Sai pasaut ma hombar tu asi dohot holong ni roham Tuhan, dia ma na dumenggan patupaonmu di punguannami on. Amen. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 28. Mari kita bersatu di dalam doa. Damai sejahtera dari Allah Bapa yang melampaui segala akal, kiranya memelihara hati dan pikiran saudara-saudara dalam Yesus Kristus Tuhan kita. Amin. Bapak Ibu yang terkasih, tarlumobi di hamu angka inanami punguan Ina Sola Gratia, horas ma di hita. Ala on do mamuhai parsaoranta di taon 2024 on, sahat ma gabe dohot taon baru sian sude pandita di tonga-tonga ni hurianta, tarlumobi amangboruanta. Selamat taon baru ma di hita. Hata ni Debata atau firman Tuhan di tengah-tengah sukacita kita di awal tahun ini, mensyukuri segala kebaikan Tuhan, tertulis dalam kitab Filipi pasal 4 ayat yang ke-6. Filipi 4 ayat yang ke-6, demikian firman Tuhan. Janganlah hendaknya kamu kuatir tentang apa pun juga, Tetapi nyatakanlah dalam segala hal keinginanmu kepada Allah dalam doa dan permohonan dengan ucapan syukur. Sekali lagi, janganlah hendaknya kamu khawatir tentang apa pun juga, tetapi nyatakanlah dalam segala hal keinginanmu kepada Allah dalam doa dan permohonan dengan ucapan syukur. Demikian firman Tuhan. Bapak Ibu yang terkasih, secara khusus punguan Ina Sola Gratia, kalau kita kembali ke tahun 2023, Inang, Amang, apakah kita sudah puas dengan pengharapan pencapaian kita di tahun yang lalu? Apakah kita sudah puas dengan buah-buah doa kita? Apakah kita sudah puas dengan segala keinginan kita yang kita panjatkan kepada Tuhan? Atau apakah kita sudah puas dengan pelayanan kita di Sola Gratia? Boha do, Inang? Nga puas hita? Singkop do sude? Singkop do sude, tapi pakai ada tapinya. Ai on ma hata na maranak, na marihur-ihur ma tong on. Hape jambar ni hasuhuton do ihur-ihur. Apakah kita sudah puas? Banyak orang pasti mengatakan, "Belum." Susah kita untuk mengatakan puas atas doa kita, atas harapan kita, target hidup kita. Tapi kalau kita katakan, "Apakah Anda belum puas?" Jawabnya pasti, hah? Pasti belum. Masih ada. Masih ada yang tertinggal di hati Amang Inang. Masih ada ganjalan dalam hati kita. Andaikan tadi ganjalan itu disuruh dituliskan di kertas, ra huganjang sian buku acara i do suratanmuna ganjal na di 2023. Ya kan? Gabe marhua ma Inang Murtina, berpuisi ma annon ibana. Ala marasing-asing do. Ketika dikatakan istilah puas. Tapi apakah kita lupa mengucap syukur? Tidak. Karena walaupun dalam hidup kita belum menggapai, belum menerima, bukan berarti itu akhirnya. Karena kita masih dalam pengharapan. Saat ini, di awal tahun ini, kita diajak untuk bersukacita di hamu amanami, inanami. Taida ma didok disi. Janganlah hendaknya kamu khawatir tentang apa pun juga. Jangan khawatir. Walaupun tahun lalu belum sempurna, selama Tuhan masih memberikan waktu, itu bisa terrealisasi. Itu bisa terjadi. Tetapi yang sering kali terjadi dalam hidup kita, kekhawatiran itu sungguh lebih besar. Roha biar, biar ndang dapotan, biar dohot lan na asing, ianakhon dohot na asing, seringkali itu lebih besar daripada pengharapan kita. Kekhawatiran yang besar akan membawa kita, di hamu inanami, logika lebih besar daripada pengharapan. Kekhawatiran yang besar akan membawa kita kepada ketidakpercayaan akan kuasa Tuhan. Ini yang dikhawatirkan oleh Rasul Paulus. Kenapa dia mengatakan kepada jemaat Filipi, "Janganlah khawatirkan apa pun juga." Supaya dalam hidup kita ini jangan hilang pengharapan kita. Karena ketika pengharapan itu hilang, maka hilanglah segalanya. Tapi ketika pengharapanmu belum terealisasi, ingatlah bahwa Tuhan senantiasa ada dan mampu melakukan. Apa harapan kita? Apa kekhawatiran kita? Banyak. Banyak kekhawatiran kita di tahun 2024. Banyak. Apakah itu anak? Apakah itu pekerjaan anak kita? Suami juga? Karena kita lihat di awal tahun ini sudah banyak sekali pemecatan, putus hubungan kerja, kesulitan-kesulitan. Masalah isu-isu global. Ndang pola dao, lam tu canggihna jaman nuaeng, lam tu solangkuna tenaga ni jolma. Nggak usah jauh. Inang, kalau dulu kita mau masuk tol, ada yang jaga di setiap gerbang itu. Itu kan? Itu dia jolma i sonari. Hah? Ya, dipecat juga kan? Setiap pintu gerbang dulu ada yang jaga. Bahkan dulu waktu masih belum ada e-money, manual, itu banyak. Sekarang muncul lagi yang baru, yang bisa lewat langsung tanpa harus menempelkan kartu. Satongkin nai, ndang adong be jolma di tol i manjaga-jaga. Holan i ma jo na metmet. Tu dia nama? Hape bilangan ni jolma martamba do. I do. Martamba do torus. Ba tabo dope Indonesia martamba dope torus. Molo Singapura tingkat kelahirannya terancam. Anggo hita tingkat kelahiranna, wah, martamba dope. Banyak anak, banyak rezeki, inna. Hape sasintongna banyak anak, banyak pengeluaran na disiamukkon. Di jolo? Hah? Banyak anak, banyak pikiran. Kan i do? Lam tu godangna, lam tu godangna pikiran. Tapi apa yang dikatakan Paulus? Jangan khawatirkan itu. Kenapa saya tidak bisa mengkhawatirkan masa depan anak saya? Karena Tuhan ada. Karena Tuhan bekerja. I do na naeng idaonta. Na margogo jala na mangula do Debata di tonga-tonga ni ngolu halak na marhaposan tu Ibana. Allah bekerja atas segala keluh kesahmu. Allah bekerja atas segala rencanamu. Di tahun ini, apa pun rencana kita, baik keluarga, pribadi lepas pribadi, maupun punguan, inang, sola gratia, mari kita serahkan kepada Tuhan. Tak ada yang tak bisa dikerjakan sola gratia kalau dia benar-benar menyerahkan kepada Tuhan. Alai na sai jotjot, aha do? Ai mampu do inang Mariani on manguluhon hami, inna muse. Pintor so mardalan dope pintor dicurigai. Ai boi do ibana Mambaen program na denggan tu hami, na muse. Ala martamba do anggota ni Sola Gratia, ai mampu do inang boru Sibarani mangatur hami na godang on, markoor. Sotok songon i. Segala yang dipilih Tuhan, dibekali Tuhan, diurapi Tuhan. Ndang gogona. Ndang malona. Alai na nidonganan Tondi. Hita pe, amang inang, secara khusus Sola Gratia, disertai Tuhan. Untuk itu jangan khawatirkan apa pun. Kedua, dikatakan dalam firman Tuhan ini, unang umbalga ungutungutmu sian tangiangmu. Jangan lebih banyak, lebih besar keluh kesah kita daripada doa kita. Karena di dalam firman Tuhan ini dikatakan, tetapi nyatakanlah dalam segala hal keinginanmu kepada Allah dalam doa dan permohonan. Unang umbalga ungutungutmu sian tangiangmu. Ala songon dia realita ini? Coba dulu kita perhatikan perjalanan hidup kita 2023 ini. Sadari piga jom ma hamu martangiang? Adong sajom? Molo pinapungu, manogot, arian, botari, borngin, sahat na tarpudung, lupa mandok amin. Piga jom ma i? Adong sajom sude? Hah? Ah, deba nggak ada. Sebelah birang on ada. Sebelah jolo nami? Hah? Nggak ada. Sayap kiri sebelah ujung? Ndang adong. Ndang adong sajom. Tabaen ma pukul rata sajom. Berarti tinggal ma, molo didok 24, tinggal ma 23. Di bagasan 23 jom i, piga jom ma horong-horongmuna? Hah? Tak terhingga, inna muse i on. Bah, anggo tak terhingga on, hape nangkin tinggal 23 jom, lobi sian 22. Tanpa disadari lebih dari 24 jam katanya. Bah, inang. Piga jom ungut-ungutta? Hah? Laho tu dapur. Sudah kubilang sama si Ucok ini untuk cuci piring. Gak cuci piring pula. Holan na mangan do. Holan butuhna do. Sahat tu dapur. Sahat tu ruangan tamu. Ini pun si Butet ini. Udah latihan kor semalam di sini, dia yang bawa kawan-kawannya berantakan begini, nggak dirapikan, nggak. Oh, sahat ma muse tu alaman. Dibereng ma tukang sampah, ndang mambuat sampah. Marah sekali tukang sampah, giliran menagih begini, begini. Segala sudut hidup bisa menjadi keluhan. Bisa menjadi keluhan. Ingat, di hamu inanami, lam tu dokdokna pikiranmu, ala na masa di humaliangmu, molo diboan ho do di bagasan roham, lam tu hatopna ho matua. Parsuma bodakmu, parsuma skincaremu, sai godang baenonmu, molo ateate na sai marungutungut. Gitu kan? Kan percuma itu. Percuma. Karena obat daripada wajah yang cantik, marhilong adalah hati yang gembira. Pintor diboto do tong. Hati yang gembira. Oleh karena itu dikatakan yang kedua ini, jangan lebih besar sungut-sungutmu daripada doamu. Ingatlah, doa dan permohonan itu, ketika kita menyerahkan kepada Tuhan di dalam doa, maka logika kita dinomorsekiankan, iman kita dinomorsatukan, kuasa Tuhan dinomorsatukan, kemampuan kita dinomorsekiankan. Karena Tuhan bisa bekerja. Mampu do Debata mangula andul lobi sian na tapangido. Amin. Alai boasa ma sai gogonta tapangke, sai pingkiranta tapangke? Ai molo marjamita do pandita manang inang pandita, amin ninna, amin ninna. Hape satongkin nai, ai ima da na di bagasan rohangkon, maol hian hubolongkon bo ninna. Aha inang maol bolongkononmu? Ai on ma, sianu nga sanga mambaen hansit rohangku. Tung so tarlupahon ahu. Bah, ndang boi lupahononmu. Sonari pillit. Amantam manang permasalahan ni halak an na so boi lupahononmu. Molo didok ho permasalahan ni halak an na mambaen jut roham, ndang boi lupahononmu, berarti ndang holong roham tu amantam. Ndang pola tarsonggot. Adong do tanda-tanda ni. Kenapa? Ketika kita benci kepada seseorang, ketika kita memendam kebencian itu, tidak mampu menghilangkannya, mana lebih gampang, melupakan suami kita atau melupakan persoalan? Boasa mengkel, Inang? Mana lebih gampang, Inang? Melupakan persoalan dengan orang lain atau melupakan suami? Atau melupakan keluarga? Hah? Melupakan suami atau keluarga daripada melupakan persoalan. Dia do. Nga tapillit. Molo hamu di tonga-tonga punguan i na Sola Gratia, dia do pillit hamu? Melupakan persoalan do? Manang melupakan keluarga? Hah? Melupakan? Boasa? Boasa melupakan persoalan? Persoalan selalu datang silih berganti. Molo suami ndak bisa datang silih berganti. Anak nggak bisa datang silih berganti. Ayo dong. Dia dong. Karena apa? Ingat, Inang, ketika kita berkumpul di tengah-tengah punguan Sola Gratia, ada ketidaksukaan kita. Ingat, anakmu menunggu engkau di rumah. Anakmu, suamimu menunggu engkau di rumah. Molo taida, nga piga hali halak manguluhon di tonga-tonga di gereja, mate jongjong. Ada apa itu? Gitu kan? Ingot. Tompu. Mate jongjong ate ino. Ndang jongjong ate. Peak do. Ya. Kenapa itu? Kita juga bisa kena demikian. Oleh karena itu, nyatakan di dalam doa dan permohonan kepada Tuhan. Dan yang ketiga, di dalam tahun ini, di hamu inanami, didok, dijou do hita, jangan lupa mengucap syukur. Jangan lupa mengucap syukur dalam segala hal di kehidupanmu. Orang yang mengucap syukur bukan hanya istilahnya dia mendapatkan sesuatu baru mengucap syukur. Orang yang mengucap syukur juga bisa mengucap syukur walaupun dia belum mendapatkan. Karena di dalam pengucapan syukur itu ada kekuatan. Di dalam pengucapan syukur itu ada pengharapan. Asa mandok mauliate hita tu Debata. Di ganup partingkian di tahun 2024 on, apapun perjalanan hidup kita, mari kita mengucap syukur. Ingatlah, tak ada satupun jalan hidup orang percaya yang tidak diketahui oleh Tuhan. Ndang adong pardalanan ni ngolunta na hulit sian jolo ni Debata. Ditatap Debata do saluhutna. Alani i dok ma mauliate tu Ibana. Asa di bagasan na mandok mauliate i, taruli las ni roha hita. Antong di hamu amanami, inanami, tarlumobi punguan ina Sola Gratia, dijou do hita, unang hosok hamu manang aha, janganlah kamu khawatir, apapun itu di tahun ini, tapi mari kita menyampaikan kepada Tuhan, jangan keluh kesah kita lebih besar daripada doa kita. Karena orang yang keluh kesahnya lebih besar daripada doanya, orang yang tidak percaya akan kuasa Tuhan. Tapi marilah kita senantiasa bersyukur, mengucap syukur apapun bentuk kehidupan kita, karena Dia ada dan mengetahui apa yang kita alami. Amin. Kita berdoa. Allah Bapa, Allah Maha Kasih, Allah yang telah menghantarkan kami kepada tahun 2024 ini dalam keadaan sehat, sukacita, dan napas kehidupan yang Tuhan berikan. Biarlah Tuhan mengurapi kami. Biarlah Tuhan menyertai kami dengan segala harapan kami di tahun ini. Biarlah harapan-harapan yang kami letakkan kepada Tuhan menjadi kekuatan baru dan sukacita kepada kami. Kami bersyukur atas keluarga Bapak Siregar, Inang boru Hutapea, yang telah membuka rumahnya untuk persekutuan kami. Berkati Amang Siregar, berikan kekuatan, sukacita, kesehatan, dan pengharapan. Biarlah Tuhan menambahkan hari-hari dalam kehidupannya. Berkati juga segala pekerjaannya, apa yang dia kerjakan, biarlah menjadi kemuliaan bagi nama Tuhan. Berkati inang kami, Engkau Tuhan yang memberikan kesehatan, sukacita, dan hikmat yang daripada Tuhan untuk membimbing setiap keturunan yang Tuhan berkati. Berkati setiap keturunan amang dan inang ini. Urapi mereka, Tuhan. Begitu juga secara khusus seluruh anggota Punguan Ina Sola Gratia dari gereja-Mu HKBP Rawamangun. Ikat di dalam kuat kuasa-Mu dan kesatuan daripada Roh Kudus yang melayakkan mereka melayani dengan pujian, dengan menyatakan kasih. Biarlah semua pelayanan ini semakin menyatakan kehadiran kerajaan Tuhan. Pakailah persekutuan ini, punguan ini menjadi alat Tuhan memberkati setiap orang. Dan biarlah di dalam setiap persekutuan ke depannya semakin bersukacita di dalam latihan, di dalam sermon, di dalam kegiatan apapun. Biarlah semakin nyata kehadiran Tuhan yang memberkati persekutuan ini. Kami serahkan ibadah kami ini, Tuhan, kuduskan dan sempurnakanlah di dalam Kristus Yesus, agar layak menjadi penyembahan dan ungkapan syukur di awal tahun ini, dan nama Tuhan dipermuliakan dalam Kristus Yesus. Amin. Mari kita puji Tuhan dari Buku Ende 792 sambil mengumpulkan persembahan. Mari kita bangkit berdiri. Marilah kita berdoa untuk menyerahkan persembahan kita kepada Tuhan. Ya Allah, Bapa kami yang di sorga, kami mengaku bahwa Tuhan adalah sumber dari segala karunia yang melimpah dalam kehidupan kami masing-masing. Sebagian daripada karunia itu kami serahkan kembali sebagai persembahan kepada Tuhan. Terimalah dan berkatilah persembahan umat-Mu ini, agar dapat kami pergunakan untuk pekerjaan dan pelayanan kerajaan Tuhan di dunia ini. Bukalah hati kami untuk mengenal betapa banyak berkat dan karunia yang kami peroleh dari Tuhan, supaya kami senantiasa bersyukur kepada-Mu. Di dalam nama Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Marilah kita bersama-sama mengucapkan doa Bapa kami. Bapa kami yang di sorga, dikuduskanlah nama-Mu. Datanglah kerajaan-Mu. Jadilah kehendak-Mu. Terimalah berkat dari Tuhan. Anugerah Tuhan kita Yesus Kristus, kasih setia Allah Bapa, dan persekutuan Roh Kudus kiranya memberkati kamu sekalian. Amin. Horas ma di hita, selanjutnya kami serahkan kepada panitia. Puji Tuhan, ibadah kita sudah selesai. Kita lanjut, Inang, ya, untuk acara selanjutnya. Bolehlah duduk di tempat masing-masing, Inang, ya, supaya agak tertib sedikit.